mi nombre es Daniela Echeverry, tengo 20 años y soy la chica qhubo de esta semana. Estudio contaduría pública en la Universidad Autónoma y en mi tiempo libre me gusta hacer ejercicio y también ir a comer. Hace 2 años soy modelo y en la agencia me enteré del concurso. Quise entrar porque a partir del qhubo puedo tener muchas puertas abiertas por la gran cantidad de lectores que tiene.